En já, ég sagði ykkur áðan að ég ætlaði að heyra örlítið í þeim hjá Rauðakrossinum og það alveg ástæða fyrir því. Það leikfangasöfnun í gangi og við ætlum að fá forvitna störlítið meira þetta. Hann á línunni hjá mér, Þorsteinn Valdimarsson, sem að starfsmaður ungmennahóps Rauðakrossins í Reykjavík, sæll og blessaður. Já, kom sæll. Þið eruð í leikfangasöfnun fyrir börn, hvað, í hælisleitiða? Hvernig? Já, þannig að það talsvert af börnum, að nokkru tugi barna hér á landi stödd sem að býða fyrir úrlaust sinna mála og hafa sótt með fjölskyldu sínum hæli. Og hérna, og þetta var ákvörðun sem við tókum ungmennahópurinn á Rauðakrossinum í Reykjavík í samstarfi við hælisteymið sem að hérna þess að létta þeim hérna, aðeins þessa bið og hafa eitthvað við að vera að safna fyrir þau leikföngum og púsluspilum og litabókum og slíku. Já, og þetta náttúrulega og til að styrta þeim stundir þau hafa vantarlega lítið á milli handana hjá sér. Já, mörg að hafa lítið sem ekkert með sér þau koma hingað. Já. Og, hérna, og það geta verið marga vikur þetta bið tímabil svo hérna að það getur þetta lagst kannski þungt. Á sem þeirra. En hvað... Þetta bara svona lítið leið fyrir okkur að reyna að gera þetta aðeins bærilega þetta ferli. Algjörlega. En hverju eru þeir svona helst að leita eftir að fólk komi til ykkar? Já, það þetta kemur fram í auglýsingur okkar á Facebook. Að, hérna, við erum, eins og ég sagði, það, þetta eru púsluspil og spil, þetta mjög vel þegin og litabækur og ritföng, litir og slíkt og þá það helst sem að væri ekki búið að nota mikið og eitthvað að leikföngum sem að væri þá með alveg vera að nota þetta en kannski heil Já, ég skilu, það er virki allavega helst ekki taka móti hérna, einhver sem er ekki hægt að nota Nei, ég skilu En öðru leiti bara þetta hérna, barnaleikföng og tilhærendi kannski bara ekki þessi stærstu hérna, dúkkuvagnar og svoleiðis En hérna, við ætlum síðan að hittast og ráða þessu í svona sambærilega kassa, þannig að hérna, börnin fái sambærilega gjafis, hérna, hvert og eitt. Endislegt. En fyrir þá sem eru kannski að hlusta okkur núna og myndi vilja leggja þessu málefni lið, hvert á fólk að leita og á hvaða tímum? Þetta Rauðakrossinn í Reykjavík sem stendur að átökinu og við erum að skrifstofum okkur í Efstaleiti 9 hérna í Reykjavík og tökum á móti leikfengum á þessu á skrifstu og tíma mellu 9 og 4 út þessa viku Já. Og við þetta lennum svolítið blint í sjóum með hvort við eigum vona á hérna holskefla fólki eða hvort það verður bara einn og einn þannig að hérna fólk getur þá fylgst með á Facebook ef við segjum til að hérna að við sem komum með það sem okkur vantar að sinni en eins og þá hérna myndum við svo sannlega þykja ef fólk áliggjandi einhvað það nýtir ekki en svo það nú alltaf þannig að margt smátt gerir eitt stort. Það nefnilega það, það svona sem við hugsaðum. Þetta auðvitað ekkert að fara að breyta lífi fólks endilega, en hérna, við getum glatt þessu börn í einhver tíma. Og ef við leggjumst öll á eitt þá, ætti þetta að vera tiltölulega auðvelt verk. Algjörlega, algjörlega. Þannig við hvetjum fólk til þess að skoða örlíti hjá sér og eins og segir þeir að leita svona spilum og púsluspilum og einhverjum svona minnileikföngum og svona heillegum litabókum og litum og stílabókum Já, og slíkum. Akkurat. Og hérna, já, einmitt minni leikvöngum, hérna, hvort eru bánsar eða svona einhverja dukkur eða kallar, eins og maður kallar það. Hérna, já, eða minni bílar. Bara, eða bílar eða hvað nú Nákvæmlega. Hérna, Þorsteinn, interessant að heyra já, í þér, minnst þetta frábært verkefni hjá ykkur og fallið hugsun. Já, við erum því samstarfið með ungmennaráði barna heilla, svo það komið fram. Þau erum okkur með þetta líka. Akkurat. En ég vona að hérna sem ja að þið náið að fá það sem að þið eitthvað vantar inn í þetta. Takk fyrir. Ég hérna vona það líka og bara við hlustendur að hjálpa okkur með þetta. Nákvæmlega. Kæra þakkir. Gangi ykkur vel. Takk fyrir. Allt í fína. Okay. Já, bless.